A ŋän video mɛn mi nöŋ ni nhial. Kä bä mi tɔt bɛ la thi̱n ɣöö ci lɔcä cɛ tɛth thi̱n. Kɛ ɣöö ta̱a̱ te kɔn wanɛ mɛn mɛ. Ŋa̱cni jɛ purpose in nöŋ kɔn. Min dee kul nyɔn ɛ lät yɛ garɛ ci ŋuaar kiɛ gat maar. Go̱r ɣöö bi raan ɛ la̱th wi̱i̱dɛ ni ŋuaar. I believe in ɣöö ciɛ mi dee ca lät yɛ kuɛ la ni ɣöö ji̱ raan mä la ruac ji̱. Mä tɛkɛ mä ŋuɔ̱ŋ yɛ biɛ kɛk cɛ bi kään kiɛ biɛ lät. Mä lat jɛ mɛ ci wun ɛn ɛ kuec jɛ ŋa̱c jɛ nyɛ yin diaal. Ɛ jɛn reason ɛ dan ɛ nuŋ kɔn. So unity mɛn mä tɛkɛ kɔn kiɛ jal mɛ la jal nɛn kam kɔn mä tɛkɛ kɔn. Wun ɛ pär wei ɛn ɣöö kɔn ɛn nuŋ kɔn ɛ lo̱ŋ. Kä ji̱ raan mi naan nuŋ ji̱. Ɛ can yɛ bi pär wei. Ɛ ɣöö bi ti diaal dee kɔn ti ca lät kä ji̱ bikɛ la car bi rɔ moc gua̱a̱ mi bikɛ car thi̱n. Then from there mi wi̱c thuɔ̱k kɛ car yɛn. Ɛ ɣöö jɛn nɛn ɛ bikɛ thuɔ̱k di. Bi solution ɛ bi ɛ la̱th piny. Jal mɛ tekɛ kɔn ɛ kam ni kɔn ɛ jal mɛ gɔaa. Mi la jiäk ni kɔn kam ni kɔn banɛ jiäk banɛ lɛ wä muɔ̱ŋ guɛ kɛl banɛ te diaal kɔn yan face banɛ kɛ lɛ wä ca̱a̱t. Kɛ kɛn ti gɔw ti kɔn ba kɔn kip ko. Ŋu mi no̱o̱ŋ kɔn wanɛ gua̱ndɔɔŋ kɔn kä mɛ cop dhɔr mɛnɛ. Kä yan bɛ cop ŋunɛ kä mɛ cop nɛ wanɛ mɛ yan cop kɛ ɣöö ɛ kuanɛ jäl nɔ kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ tɛr gua̱th ti banɛ wä nɛn. Jäl nɛ kɛ gua̱th ti ni kɛ ɣöö tɛ mi jiääm i̱ kɔn joc dhɔran. Kɛn ɛ jiääm i̱ kɔn joc dhɔran thil mɛ biɛ thu. Biɛ thu yɛn ɛ ri ben wanɛ ti lakin mi wee ala ni mi mɔn jɛn. Ci ŋuaar yɛ dee mɛ thuɔ. So mi dee la ni yɛ gaari ciaŋ. Ka wä ni jɛ yɛ käp ni na. Ŋa̱cni jɛ ɛn ɣöö ta̱n gua̱n te nɔnɔn. Lakin ta̱a̱ mɛnɛ mɛ a nyuɔ̱th tha̱a̱ŋ kɔn gɔaa ta̱a̱ mɛ gɔaa. Kuɛ la ɣöö ŋa̱cnɛ purpose bɛ kɔn ci ŋuaar. Kä purpose bɛ kɔn. Can bä kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ banɛ rɔ̱dan bɛ destroyed kɔn kɛ rɔ̱dan. Ɛ yäŋ tɛkɛ gat muɔɔr mi ci gaak ji̱. Ni ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ruadu kɛ tëëkdu ji̱ ruadu. Kiɛ kɛ ɣöö ji̱n ciɛ muɔɔr bikɛ defend kä ji̱. Bi avoid yäŋ bɛ gaak ji̱ gat muɔɔr mɔnɛ. Kiɛ yäŋ bɛ tɛr ram bi gaak ji̱ bi avoid ko ca bi gɔ̱a̱r jɔwdu. Mi wi̱i̱ ja̱l ni walɛ ɛn ɣöö ɛ pilani cɛ gak pilani ɛ lo̱. Kiɛ yɛ ɣöö bi nyiny kɛ pilani ɛ lo̱. Lakin ɛ ɣöö ji̱n nɛnɛ ci mi ji̱ yɛ la̱t ba gɔ̱a̱r jɔwdu. Kä duel gɔ̱rä ɛ kɛl mɛ mɔ main point mɛ no̱o̱ŋ kɔn. For instance ŋän point ni mɛ ta̱a̱ wanɛ mɛ ni mɛ. Mɛ jiɛ ŋä kä South Sudan. Ɛ thi duel gɔ̱rä. Ko ŋän ŋä ram mi dee thuɔ̱n ɣän kä unit ɛmɛ. But mi yɔw thi duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö nɛnɛ ci ram mi dan mɛ muɔc ŋä sponsor. Ci thil kä kumɛ. Ca näk kɛn ji̱ kumɛ. Wen mɔnɛ ci ɣɔw thi duel gɔ̱rä. Wä guiy nyuur baaŋ cɛ rɔɔdɛ bi lut. Wä wi̱cɛ la̱t. The same lät ɛ ya lät ni wäthkun. Ɛ jɛn i̱ kɔn cuɔp wanɛ mɛn mɛ. Go̱r ɣöö ji̱n bä mi cop dhɔɔr mɛ bä. Bi wi̱c biɛ la̱t cɛ rɛ lät ɛ dan i̱ lät ni wi̱cu kä South Sudan. Ɛ can biɛ South Sudan biɛ ba̱ny piny. Ɛ jɛn lät bi lät ni wi̱cu dhɔɔrɛ. Ku South Sudan ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö tɛkɛ nɛ te diaal. Te gak kɛ na, for instance, dɔ̱ŋ di̱t gak kɛ jiec dee inäk, dɔ̱ŋ di̱t gak kɛ cap dee inäk. Lakin yi wi̱cu la̱t. Wi̱cu yiëë la̱t ci ti diaal yi̱k ba̱ny piny. Yi cupä dhɔrɛ. Mi yi cupä dhɔr mɔ bä ciɛ wä dhɔr mɛ thil nɛy ri gak na thil nɛy ri gak na. The same lät i̱ lät ni wi̱cu biɛ lɛn la̱t in dhɔrɛ bä. Kä duel gɔ̱rä. Karɛ mɛ ji̱n. Ŋa̱cni jɛ ɣöö yio̱w dee kɛ lät raan. But mi ben nyɔɔn ɛ lät yɛ ɛ ɣöö yio̱w di kɛ lät puc. Lakin tɛ dhaman ma thi̱n mi bi yieyku bikɛ thuɔ̱k. La yiey läät ti lät kɛ ji̱ bikɛ thuɔ̱k. Mi ki̱r gɔ̱a̱r wan mɔnɛ bɛ laar yɛ kä ji̱. But mi wi̱i̱ gɔ̱a̱r kä yi lät nä wän. Wan mɔnɛ mi wi̱i̱ yieyku bikɛ wä thuɔ̱k lätdɛ. La wi̱i̱ lar amä del. Ji̱n bi wi̱cu ala wi̱c duel gɔ̱ɔ̱rdu kiɛ knowledge du bi use ɛn jɛn bi jɛ ɣän yio̱w. But bi ram mi kä gɔ̱a̱r wan mɔnɛ. Bɛ jɔl kɛ ɣöö cɛ use ni yiëëkɛ. Thilɛ knowledge mi bɛ use mi bɛ jäkni yio̱w. Ɛ jɛn ɣöö bi riap nɛn wanɛ mɔnɛ. Mi wëë la ram mi thil mi luur jɛ. Kiɛ wëë la ram mi thilɛ ram mi luur jɛ. Wanɛ mɔnɛ. Bɛ la ram mi thilɛ luɔ̱ɔ̱k. But ji̱n ji̱ ram ɛni ci tekɛ knowledge. Ɛ yäŋ yi lät kɛ yiëëku bä mi wi̱i̱ lät yiëëni ku wëë wä thuɔ̱k. Bi wi̱cu la knowledge te wi̱i̱du bɛ lät bi ɛ jiäkni yio̱w. Mɔ jɛn na ta̱a̱m nan te thi̱n nɔ. Duel gɔ̱rä wuni banɛ la nhiam. Kɛ ɣöö ji̱ raan ɛ ɣöö duundu kɛ riɛkdu biɛ su ɣöö yi tekɛ knowledge. Thil ram mi thil knowledge mi thurɛ yɛ dee ma tuɔɔk. Wur mi yali Elon Musk mi nɛn ɛmɔ. Elon Musk i̱ gɔ̱r. A gɔ̱r. Ciɛ yɛ te yio̱w lɔr baŋ. Thilɛ ram mi mɔ primitive mi yäŋ nɛ rial. Mi dir jɛ. Mi te yio̱w thilɛ. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n at this i̱ te mi ŋa̱c. Ɛ jɛn wi̱i̱ kul te yio̱w. Ko yio̱w ku mi wi̱i̱ ɣɔl ɛ thikɛ ram bi manage. Bi manage ni ji̱n, lakin ji̱n mi ji̱ ram mi primitive mi thil mi ŋäcɛ. Ci management yio̱n ku ciɛ bi luɔ̱ŋ. So advice kam yɛ gaar lät tɔ lät tɔ wuni kɛ lät tɔ go̱o̱ŋ. Nhɔkɛ lakin go̱r ɣöö duel gɔ̱r wuni cieŋ wa̱a̱r bia ŋa̱c. Tɛn ɛ te sometimes lukɛ duel gɔ̱r ɛ kɛn. Ɛ ɣöö inɛn ɛ ŋän bä lät ni lath nhiam. Li̱t lät ɛ puc lakin duel gɔ̱r ɛ cu ilok. Kɛ ɣöö ji̱n bä dhaatu cupdu cäŋ dhɔran thɔŋ minɛ ɛ ɣöö ji̱n i̱ cupnɛ kä Europe. Kä kir gɔ̱a̱r. Ɛ disgrace. Ɛ disgrace kä family thɔŋ mi jɔw thɔŋ minɛ kiɛ kä mänä ku. Ɛ yäŋ bi tekɛ yio̱w te ŋu te yɛ kɛ ŋu bä. Still bä bikɛ la ruac kɛ jɔwdu. Ɛ ram ɛ cupnɛ kä Europe min te duel gɔ̱rä gɔ̱r na baŋ thi̱n kä thil mɛ luäŋ länɛ. Nɔnɔnɛ go̱r ɣöö bia gui̱n ɛn gɔaa cieŋ gua̱a̱r.